Bon, zany any dilainy za io meloka. Nay matsika fampamidika karaty dilainy. Anao navy ta Diego teto anao ndeha hizaza. Anao nivolagna taminaka fa anao tia za. Anao nivolagna vadinao juste fangalatsika vola fo dilainy. Pourquoi anao niany? Anao nahita Zatia Rocher zany atakalinao izy. Ino zany ratsika anao amy Zatia Rocher? Zatia Rocher olo ratsy orogno maventy vodiny sopepa. Andatsanao za. Anao zao magnakara io. Nafarinao zany andeha atana. Nandesinao mazenga za dilainy. Pourquoi ndraiky niany anao Zatia Rocher hitako amy clipinao? Anao nivolagna tournage fo raha io. Or ka anao zao nandeha France agny. Anao ndeha lego fa hitako anao lego misoma amy Colmar ao amy le 28 le 31 za Belgique. Anao ndeha lego anao fa hitako. Lego misoma Colmar amy le 28. Za tsy tokony ataonao karaha io za dilainy. Anao tokony mivolagna la vérité anao agnatin'ny fonao hoe fa anao tia, anao nivolagna taminaka za tsy sola takalinao za. Anao mba managna anadainy, anao mba nateraka lelahiny dilainy. Fa za tsy tokony ataonao karaha fa maraty foko. Dilainy, anao tiako. Fa tsy za tokony ndeha ataonao karaha io. Anao tiako fa tsy tokony za latsika anao amy Zatia. Zatia olo farany olo ratsy. Andendatsanao za. Tsy karaha io dilainy, tsy karaha io. Za latsika anao amin'olo ratsy be tsy manjary karaha. Abako anao Zatia. Aza misy anja takariko anao fa sora ratsinao manko be. Voneko. Abako koa hitako anao niany amy Lego. Magnano any direct miaraka aminazy. Lego baka amy le 28 za Colmar. Le 31 za Belgique. Soka hitako anao direct ndraiky vadiko dilainy. Anao voneko fo anao. Anao dilainy anao. Ya dilainy, anao moteraka lela anao. Za tsy tokony ataonao karaha io. So high, Seva woka madinga salo sanandea, kera matagaza. Nasu no arena, nadinga nosa. Quasi nemano, fatia nosa. Quasi nene, maliro nosa. Gasi caraco. Bila miova, Mr. President Bazafade, Satimba manam tambe. Dadine kunzala katsuro masabe, mampara helusa. Ita neno la sosi sana, senti fonga fati tambe. Raharet maheno no mahema pande, sio masabam naka. Nasu no arena, nadinga nosa. Quasi nemano.